'S e Griogair Labhruidh, no Griogair 'ic Ghòrdain, 'ic Iain, 'ic Sheumais, 'ic Uilleim, 'ic Thòmais, 'ic Uilleim, a their iad rium. Tha mi nam Ghàidheal gun teagamh, agus 's e fear de mhuinntir Bhaile Chaolais a th' annam, agus 's e an dùthchaint a th' agam de Ghàidhlig. A thuilleadh air sin, tha bunachas agam ri ceàrnaidhean eile air an taobh seo den dùthaich, air an taobh an iar de dh'Alba, air a' Ghàidhealtachd seo. Tha mo chuid innsearachd agus na feadhainn a thàinig air thoiseach orm, 's e rud ùr cudromach a tha sin dhòmhsa, 's e ceòladairean a bh' anns a' chuid a b' fheàrr dhiubh, pìobairean, seinneadairean, feadhainn a bha ag innse naidheachdan, sgeulachdan. Is tha mi uaireannan, theirinn gu bheil mi uaireannan bòstail às a sin. 'S e Beurla a fhuair mise aig an taigh, do bha mi nam iubhain. Chaidh mo thogail ann an Gart a' Chàrnain, a-mach às na crìochan dùthchasach agam. Ach chuir mi tòrr ùine sa chànan do bha mi beagan na bu shine, do bha mi nam dheugaire, agus dh'fhàs mi fileanta innte gu math, gu math, gu math luath. Cha tug e mòran ùine idir agus a' Ghàidhlig a thogail, ach chuartaich mi mi fhìn le Gàidhlig, mar sin fhèin, cha robh mi fada ga togail. Thòisich mise a' sgrìobhadh bàrdachd do bha mi a' fuireach an Uibhist a Deas bho chionn goirid a-mach à dusan bliadhna mar sin. Agus, uill, aig an àm sin, bha car de dh'eagal orm mun dùthaich san deachaidh mo thogail, gun robh sgaradh eadar mi fhìn 's na daoine a thàinig air thoiseach orm. Agus bha mi airson sin innse do dhaoine, airson an suidheachadh àraid agamsa anns an t-saoghal Ghàidhealach a mhìneachadh agus thaisbeanadh nam chuid bhàrdachd. Theirinn gu bheil mi ag amasachadh air na feadhainn òg an ceartuair, 's e ceòl hip-hop a tha mi a' dèanamh an ceartuair. Tha mi ag amasachadh air daoine, ged gu bheil iad den bheachd gu bheil a' Ghàidhlig, gu bheil i fada air ais, agus nach eil àite aice san t-saoghal a th' ann. Ach 's e a dhìth ormsa ach dìreach a bhith a' taisbeanadh dhaibh 's ag innse dhaibh gu bheil Gàidhlig, gu bheil i freagarrach san t-saoghal sa latha an-diugh. Tha i a cheart cho freagarrach 's a bha i bho chionn 2,000 bliadhna, agus tha feum air, tha tuilleadh feum air a' Ghàidhlig san latha an-diugh na aois sam bith eile. Tha daoine den dùthaich, mar a their iad, dùthchasaich no nàiseanaich, air feadh an t-saoghail mhòir, tha ceangal againn ris an talamh, agus tha sinn a' gabhail cùram den talamh ann an dòigh nach gabh mìneachadh le feadhainn a tha a' gabhail cùram den àrainneachd ann an dòigh ùr-nòsach. Thoir an seo gun tug mi m' òran is gun tug mi le sùil. Idir i fuadach mo bhròn 's a fàgail mo chùram, thoir an seo mo dhàmhas 's a thabhair mo bhualadh. Tha sinne air a bhith, tha sinne na Gàidheil, tha sinne air a bhith ann an Alba, sa cheàrn seo de dh'Alba, airson na mìltean de bhliadhnaichean. Agus tha iomadh naidheachd, agus tha iomadh sgeulachd, agus tha iomadh nì air falbh le bhith nad Ghàidheal, iomadh nì air falbh air a' cheangal eadar a bhith nad Ghàidheal agus an ceangal eadar thu fhèin agus an talamh. Tha a thachras mu dhaoine eile a tha nan nàiseanaich agus aig a bheil sealladh air an taobh a tha àrsaidh, sean, agus a tha buntainn don talamh agus a tha buntainn do na sinnsirean is mar sin, agus a aig a bheil sùb mòr ris an dualchas Ghàidhealach. Tha mi a' faireachdainn gu bheil e a' neartachadh agus a' cur tuilleadh spionnadh annamsa gus an obair a tha mi ris a choileanadh. Tha clann a' chinne-daonna, 's e teaghlach a th' annainn uile, agus tha sinn ioma-dathach, agus tha sinn ioma-chultarach. Agus mura h-eil e ann ach sna làithean ri tighinn, ach a dhà no thrì de chànain, tha mise den bheachd gun caill an saoghal anam. Sin an fhìrinn, sin mo mhòr-bheachd. Tha mi coma ris an dualchas 's an rud a tha mi a' dèanamh. A h-uile latha, fhios agad, suidhidh mi 's their mi rium fhìn, ach a bheil mi a' dèanamh cron, a bheil mi a' milleadh na h-òrain, fhios agad, le bhith a' cur dreach ùr orra is mar sin. Ach air a' cheann thall den ghnothach, chan eil mi ach a' fàs, chaidh am bàrr a chur bho chionn iomadh linn, agus 's mise am bàrr a tha a' fàs a-nise, agus ged gu bheil am bàrr a' crìonadh, 's e seann chraobh a th' innte, agus tha iomadh meanglain oirre. 'S tha iomadh bliadhna garbh duilich air a bhith aice. Ach tha i fhathast an seo, agus bidh i seo fhathast an ceann 1,000 bliadhna. Step to me, you catch a left and a right fist.